Saliya, naa wo saliya. Kora Jallow be kuma la, naa niŋ faa wo saliya. Jonjoŋ Batoo be kuma la, naa niŋ faa wo saliya. Saliya, naa wo saliya. Kora Jallow be kuma la, naa niŋ faa wo saliya. Jonjoŋ Batoo be kuma la, naa niŋ faa wo saliya. Saliya, naa wo saliya. Kora Jallow be kuma la, naa niŋ faa wo saliya. Jonjoŋ Batoo be kuma la, naa niŋ faa wo saliya. Way Dawda Sane Kulo Bute, Kulo Bute nte be n doŋ na, Ninkinankoo binoo be a la, bari binoo be a la a te moo soo la. Iya o, ye, iya o. Way Dawda Sane Kulo Bute, Kulo Bute nte be n doŋ na, Ninkinankoo binoo be a la, bari binoo be a la a te moo Assalamu alaikum, baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la. M be a fo la ali ye ko bismillahi rahmani rahim, ŋa a foloo bismillahi rahmani rahim la, saabaŋ alhamdulillahi rabbil alamin. Janniŋ m bi taa la doroŋ fo n se diyaamundiŋolu ke, wo loŋ ka baadiŋolu bee tentu, ka a fo ali ye ko ali baadimmaa loŋ Suleiman, cultural ambassador. Ɲiŋ tembeŋ na bii loo keta arjuma foloo ti, n naata naŋ jaŋ puru ka n na aadoolu niŋ n na cosaanoolu la kuwolu kidimandi, Gunjur Online. Miŋ keta n kotoo maa ti Lamin Jammeh, m be i tentu la, m be i jayi la, m be a fo la i ye ko a baraka, i niŋ Abubakar Jammeh, ali ye ɲiŋ opportunity dii n na puru ka naa naŋ jaŋ, ka n na aadoolu aniŋ n na cosaanoolu, ka n na kuwolu kacaa, miŋ ye a loŋ ko n na tarakuu kotoolu lom. Woto m baadiŋolu, m be a fo la ali ye ko moo wo moo be daa wo daa social media, niŋ arjumoo siita, talaŋ 9 maafaŋo la, Sweden time o la, a ye moo bee tara jaŋ, i ye naa naŋ wolu i be cosaanoolu moyi la le, i be aadoolu moyi la le, i be donkiloolu moyi la le. A te daŋ na wo dammaa la, m be artist jamaa fanaŋ naafee la naŋ jaŋ ne, minnu ye a loŋ ko i be cosaanoolu kono, i be aadoolu kono, miŋ keta berekese ɲolu ti, moo jamaalu bi jee, i be kontaandiŋ ne, ka naa naŋ Gunjur Online, ka aadoolu yitandi, ka aadoo kacaa, ka cosaanoo kacaa. Niŋ wolu bota jee fanaŋ, miŋ keta n na ŋansiŋ donkiloolu ti, n na kuyaŋ donkiloolu, wolu bee bi naa la le, ɲaato domandiŋ, komiŋ bii loŋ ŋa a kumaasi, woto m be baadiŋolu bee tentu la, m be ali bee jayi la, m be a fo la ali ye ko ali baadimmaa loŋ, Suleiman, cultural ambassador. Moo wo moo lafita miisikoo siifaa bee moyi la doroŋ, woto fo i ye naa naŋ Gunjur Online, so i si a je ŋa kuwolu taa, ŋa kidimandi, ŋa n na cosaanoolu, ŋa dindiŋolu londi a la, minnu fanaŋ maŋ a loŋ, i se n na aadoolu loŋ, i se n na cosaanoolu bondi ɲoo kono. Woto m baadiŋolu, bii niŋ ali bi taa la miisiki diimaalu la, a te mee la baake, butuŋ fanaŋ, fo n se diyaamoolu fanaŋ ke, miŋ si a tinna moolu si a loŋ miŋ mu a daliiloo ti puru n naata jaŋ. Bari hani wo bee m bi taa niŋ Bakari Maroŋ na. Wo loŋ tooɲaa ti, ɲiŋ noŋ Bakari Maroŋ ti, Bakari Maroŋ ɲolu, jaloolu loŋ minnu ye a loŋ ko i bota Muntoole, Bakote, woto moo wo moo bota Bakote, m be i bee tentu la, m be i bee jayi la, moo wo moo bota naŋ Bakote, m be ali bee kontoŋ na bayiri n kotoomaa miŋ keta Lamin Jammeh ti, ŋa ɲoo loŋ kabiriŋ Bakote. Woto moo wo moo bota Bakote, m be ali bee kontoŋ na. Niŋ ali lafita cosaanoo niŋ aadoo moyi la doroŋ, butuŋ fo ali si naa Gunjur Online jaŋ arjuma wo arjuma, ali niŋ ali baadimmaa Suleiman. Lamin Dabo, no stopping, ŋa a loŋ niŋ Ala sonta m be i fanaŋ soto la interview o la jaŋ ne. Bundaa be yeleriŋ Gambia artistolu bee le, Gambia moolu, moo bee puru i be a je la m be kacaalu soto la ɲaamiŋ, aniŋ ɲaatotaalu be soto la ɲaamiŋ. Wo loŋ tooɲaa ti, ŋa a loŋ Abubakar be daamiŋ, a be a jiijandi kaŋ, Abubakar le be masiŋo to ɲiŋ tembeŋ na. Niŋ m bota jee doroŋ ŋa taa niŋ cosaanoo la koteke. Wo loŋ tooɲaa ti. Wo loŋ baadiŋolu, bituŋ moo wo moo lafita cosaanoo niŋ aadoo moyi la doroŋ, konco doroŋ, fo ali ye m maa jaŋ, Gunjur Online. Ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, m bi naa la le, m be culture kacaa la le, m be cosaanoo kacaa la le, kuu jamaalu minnu ye a loŋ ko i be maaboriŋ, niŋ Ala sonta m be i bee bondi la naŋ ne, niŋ moolu ka a kacaa, ŋa dindiŋolu londi n na aadoolu la aniŋ n na cosaanoolu, minnu ye a loŋ ko dindiŋolu wuluuta tubaabuduu, doolu wuluuta Angleterre, doolu wuluuta America, doolu wuluuta Sweden, Denmark, dulaalu to, i maŋ i la cosaanoolu loŋ. Ɲiŋ be a yitandi la i la le ko Gambia tooɲaa tooɲaa n na cosaanoolu bi jee le minnu ye a loŋ ko i yiriwaata le. Woto m be pareeriŋ ne ka wolu sinfaalu taa, ka a je komiŋ sooma dindiŋolu, sooma alifaalu, i be n na cosaanoolu loŋ na ɲaamiŋ. Woto ali ŋa taa niŋ ŋa tenteŋ niŋ n na cosaani misikoo la. Wo loŋ tooɲaa ti, cosaanoo diyaata le waay, kay cosaanoo diyaata le, Mandinkoolu ko niŋ i ye i bo dulaa loŋ, i ka i taa dulaa loŋ ne. Woto m bee ye a kata ŋa muruŋ na cosaanoolu kaŋ, aniŋ na aadoolu. Wo loŋ kuu ti miŋ ye a loŋ ko i si moo nafaa sooma, i si dindiŋolu nafaa sooma. Wo loŋ niŋ m bota wo to doroŋ, n si tambiniŋ Berekese la, Berekese ŋa a loŋ niŋ Ala sonta a bi naa la jaŋ ne fanaŋ, n niŋ a be interview o soto la, n be kacaa jamaa soto la, niŋ kintiŋ biriŋ Jaali Kasamanso ɲolu diŋolu be fenkoolu ka interview soto la jaŋ, niŋ Kuru Dinkoyolu, nte faŋo miŋ be siiriŋ ka a fo nte le Tiyakere Sato, Tiyakere Sato niŋ i ye wo moyi wo mu n na cosaan toolu ti. Wo mu n na aada toolu ti, n na gurupoolu moolu, wo loŋ Tiyakere Sato ɲolu ti, Kuru diŋolu, Sajaa doolu bi jee le, too jamaa jamaa bi jee baadiŋolu, niŋ Ala sonta m be i bee naa fee la ali ye jaŋ ne, n na keebaa miŋ keta Nuwa Daabo ti, Nuwa Daabo m be i kontoŋ na, bii ite le ye a tinna n futata ɲiŋ leveloo to, bayiriŋ Mandinkoolu ko, i ye a kumaasi daamiŋ miŋ ye i dundi a kono, i nene kana ɲina wo la. Nuwa keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko, ate le ye n dundi tiyaataroo kono. Mu tiyaatar laa baa le ti, mu comedian baa le ti. Bari niŋ Ala sonta, Gunjur Online be teyi la le, a be ke la fula le ti. Bari ntolu pareeta le puru ka a yitandi baadiŋ Gambiyanoolu la ŋa miŋ noo, m be miŋ ke la noo n na bankoo ye, puru n na entertainment bundaa to, a be yiriwaa la ɲaadii le, siniŋ sooma dindiŋolu fanaŋ si i faŋ nafaa, hani ntolu maŋ nafaa soto jee, bari m be a make sure la le, ŋa ɲiŋ kuwo ye loo puru sooma dindiŋolu si nafaa soto. Ŋa taa niŋ Berekese la. Wo loŋ Berekese ti, ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, Berekese a fanaŋ be naa tara la jaŋ ne, n niŋ a be ɲoo moyi kaŋ ne, inshallah. A be tara la jaŋ ne. Woto, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ. Wo loŋ tooɲaa ti, wo loŋ tooɲaa ti, baadiŋolu. Niŋ ali naata Gunjur Online, inshallah, ali be miisikolu siifaalu bee moyi la le. Kuyaŋ donkiloolu, ŋansiŋ donkiloolu, ali faamata minnu moyi la, ali be i bee moyi la le. Ɲiŋ naata le puru ka moolu hakiloo murundi kunuŋ kaŋ. I ko silabaa kotoo ka taa saatee kotoolu to. Woto yirikuntoo se mee jiyo kono ɲaa wo ɲaa, nene te ke la bamboo ti. Ali ŋa muluŋ n na cosaanoolu kaŋ. Ŋa n na dindiŋolu londi cosaanoo la. A kummaayaata le hani saayiŋ n bi taa niŋ Berekese la. Bisimilahi, n b'a foloo la duniya jaŋ. Arahmani be kulloo kono Berekese. Arahimi kulloo te Berekese wo. Maliki y'a dooyandi Berekese. Ali n bee ya alhamdulillahi. Moo be si kunto dayman doma. Kumo mandi bako lana na wo. Jalongo jidu wamba nanye duniya jaŋ. Kendeyolu be i bulu le, naabetoolu be i bulu le, baabetoolu be i fee, doobetoolu be i bulu le, daɲoobetoolu be i bulu le, balufaabetoolu be i bulu le. Jaloŋ ko m be kuma le i ye, kumoo mandi Paako la. Kayilanko kumoo mandi, dindiyaa bataa warata, fondinkeyaa kundoo mandi. Kona niŋ te maakoyi wo, furuŋ bele furuŋ kunda, mansa kayina mansa kunda, tumbuŋ baasi to boyita, tembere ŋaali tima yandi, Jaloo Saafo kaɲu be ye, Jula kunda kaɲu be n koolu, Jaloo y'alu kontoŋ, alu muŋ naalu sima yala, Ala kana alifa dawula muumee, Ala kana i sawoo muta ali ma, kumoo mandi Paako la, kumoo si naa Baawulu, ɲiŋ kumoo le naata. Woyo, naale, na o. Jaliyaa, jaliyaa bataa warata berekese. Jaliyaa mu siwaa fo le ti berekese o. Jali loota minto le berekese. Ala niŋ na berekese o. Muŋ na loota minto le. Muŋ na ɲoomi jokka du kuraariŋ kooliyaa. Buwa baali ko meŋ faa la kuraari le. Ala niŋ de na berekese maakoyi. Ala mu i mee la ɲaato berekese. Ala kana jawoo sawoo muta i ma. Ala kana i ke sibi jandu beŋ de. Ala kana i ke maani fati tuŋaranke. Ala wa maamo ni kuŋo naata. Woyo, Dindiŋ Jaloo, mun ayi Dindiŋ, kutiroo duma jindaŋ, ayi Dindiŋ. Ayi woyi tuloo lonna, ayi Dindiŋ. Moo bee le ye a fo n ye, ayi Dindiŋ. Jaloo duŋ te ɲiiɲaa la ko ayi wo. Jaloo duŋ te muɲoo noo la ko ayi wo. Jaloo duŋ te darajaa la ko ayi wo. Jaloo duŋ te tantaŋa noo la ko ayi wo. Jaloo duŋ te kamfaayaa la ko ayi wo. Ayi, Ala muŋ bole ya jaŋ. Kumoo mandi Paako la. Woyo, kumoo si naa Baawulu de. Ayo. Kumoo wo ye muŋ ye diɲaa boɲaa le. Ko i maŋ je Mandinkoolu ye a fo. Bembaliyaa booroo jamfaa ɲoo la. Ko naa niŋ te maakoyi wo, kaɲu be n ko. Dali sondali mamba lamma, kaɲu be n ko. Naa ye nte naati le, naata nte karafa ali ma, nali ye a la karifoo muta, maamoo fele ali bulu, kumoo mandi Paako la, kumoo kotoo jamfata, kumoo ko ye kumboo taa, siidulaa saboo to, kumoo wo ye muŋ ye kumondi, naalo. Naa musoo, m be kuma la ali ye, sabaroo taa. Sabaroo le duniyaa noo, sabaroo. Bari musu kandaa ye ko daame. Musu kandaa ye baadima talandi. Ayi baadaanoo duniyaa wo taa la. Ko i maŋ je duniyaa wo. Niŋ i ye a ɲuyi ɲuŋ i maŋ moo ɲininkaa, i maŋ taamaseroo je, i maŋ londoo ɲiniŋ. Wallaahi karoo karita, moo duŋ te duniyaa ɲuŋ na. Wallahi n na musoo, ko naa le nte maakoyi baŋ. Layi la kumoo mandi, Jaloo loota miŋ to le, nete buluŋ kooliyaa, naa wo ye berekete wo. Ala mu i so la sijambaa la, Ala mu i so la ɲaato taa la, Ala moo harijee firiŋ na, ko naa le nte maakoyi baŋ. Ayi woyi buloo tembe, Ala mu i mee la to, Jaloo duŋ te jii noo la, mu naa le nte maakoyi, ni kuŋo le naata. Tooɲaa ti wo loŋ Berekese. Yes man, good evening, Bala, ŋa i kontoŋ. N baadiŋolu, komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, bii loŋ na luŋ foloo ti ka naa Gunjur Online. Wo loŋ ɲiŋ ti, puru ka naa ka cosaanoo yitandi moolu la, ka aadoolu la kuwolu kacaa. Ŋa a loŋ ne, moo jamaa, jamaa, jamaa bi naa la layinoo to jaŋ ne, inshallah. Bari komi ka a yitandi baadiŋolu la doroŋ, m be tara la jaŋ arjuma wo arjuma, talaŋ 8 maafaŋo la, talaŋ 8 ka taa talaŋ 9 kaŋ. M be tara la jaŋ ne arjuma wo arjuma, m be tara la jaŋ ne Gunjur Online. Woto n baadiŋolu, arjuma wo arjuma ali si ɲiŋ bula ali la programoolu kono. Bayiriŋ a be ke la kacaa le ti miŋ ye a loŋ ko a be kummaayaa la, wo loŋ ntolu na cosaanoolu, na culturelu, m be wolu ke la ɲaadii le fo i be semboo soto la noo, m be wolu ke la ɲaadii le fo i be yiriwaa la noo ɲaadii le, surtout tubaabuduu loŋ baŋ, Amerika loŋ baŋ, duniyaa, i be duniyaa fannaa wo fannaa dulaa, puru na cosaanoolu, a ɲanta le ka diyaamu, bayiri moo jamaa fele ye diŋolu soto tubaabuduu jaŋ, bii i diŋ jamaalu bi jee, i maŋ cosaanoo loŋ, i maŋ aadoo loŋ. So, ɲiŋ programoo, a be a tinna la dindiŋ jamaa, hani a tara i bi taa la YouTubeolu to, ka i lamoyi na cosaan donkiloolu la, tuma doo baato, wolu be hakkiloolu murundi la na culture kaŋ. M be culture diyaamu la le, n dammaalu be kacaa la le, n dammaalu teema, kuwolu minnu foloota, na dindiŋyaa kacaalu, na folooto keebaalu ye kuwolu ke ɲaamiŋ, ŋansiŋ donkiloolu bi jaŋ ne, kuyaŋ donkiloolu bi jaŋ ne, ŋa a loŋ ne niŋ wolu bee naata, a be moolu hakkiloo murundi le kunuŋ kaŋ ne. So woto Gunjur Online, ali ka naa jaŋ arjuma wo arjuma, talaŋ 8 maafaŋo la. Wo loŋ tooɲaa ti, Samoo Baamaa loŋ. Wo loŋ tooɲaa ti, cosaanoo a diyaata le waayi. Yeah, man. A te baayi la. Yee, wo loŋ a te baayi la. A te baayi la. Ntelu la cosaanoo niŋ n na aadoo mu buuɲaata le ti. Ntelu ye a dookuwo ke kotoo buuɲaa le. Ntelu doolu fanaŋ buuɲaa le. Ntelu la cosaanoo ɲoŋ t'a la yee. Cosaanoo fele. Cosaanoo fele. Keebaalu buuɲaa. Dindiŋolu kuliyaa. Alifaalu woroma. Aya baloo ma. Aya baloo ma. Baloo. Dindiŋ baloo. Aya baloo ma. Aya baloo ma. Baloo. Dindiŋ baloo. Àdduna la, loo fi bàyyi mu bàyyi la. Nañu fonk suñu cosaan, baaxu maam la. Xam sa cosaan mooy tax nga xam yow yaay kan. Duma bàyyi cori mama gumbo e samay. Kata dindin te bankolu wo al samay. Ɲiŋ te bàyyi la. Ko bi wo ɲiŋ te bàyyi la. Cosaanoo fele. Ali ŋa mutambi wo. Ɲiŋ te bayi la. Ala maŋ siimaayaa la. I ye cosaanoo buuɲaa, i ye aadoo buuɲaa, Ala fanaŋ ka i buuɲaa. Ɲiŋ ne mu n na cosaanoo ti wo, aniŋ baloo. Ɲiŋ ne mu n na dookuuroo ti wo, aniŋ baloo. Ɲiŋ ne mu n na cosaanoo ti wo, aniŋ baloo. Ɲiŋ ne mu n na dookuuroo ti wo, aniŋ baloo. Joolaa niŋ Mandinkoo, ntelu taa mu cosaanoo ti. Kuluu niŋ Balantu, ntelu taa mu cosaanoo ti. Cosaanoo, ntelu taa mu cosaanoo ti. Wollo maa loŋ de, jali fata loŋ de, aniŋ jaamoyi ka loŋ de, saboo baamaa le fanaŋ mu. Wo loŋ tooɲaa ti, m baadiŋolu, n na cosaanoo, n ka keebaalu buuɲaa le, ŋa keebaalu horoma, cosaanoo wo le mu de. So wo le ye a tinna, baadiŋolu, Gunjur Online be tara la le jaŋ arjuma wo arjuma. Yes. Gaa ko afaŋ, gaa ko afaŋ i niŋ baara. Wo loŋ n na keebaa ti, bii ŋa a loŋ a ka kontaani n na kuwo la le. Fo n se duŋ a la kuwo kono domandiŋ, miŋ keta Nuwaa ti. Niŋ n naata tiyaataroo la n jeleta, a ko n ye seyi. A ko n ye seyi, seyi. A ko n ye niŋ i be acting na i buka diyaamu. Bii, alhamdulillah. Yes, a contribute a lot. Yes, bii niŋ i ye a je faŋ futata ɲiŋ leveloo to, a taa koolaa n na keebaa Nuwaa, m be i kontoŋ na, anduŋ m be daa wo daa, duniyaa daa wo daa, m buka ɲina i la, anduŋ n nene te ɲina la i la. N ka a yitandi moolu la le ko, tiyaatarlaa baa le faŋo be siiriŋ, miŋ ye a loŋ ko, donkililaalaa baa le fanaŋ be siiriŋ, miŋ ye a loŋ ko, Nuwaa ate le ye ntolu nindi wo cosaan donkiloolu la, a ye n nindi kuu jamaa la tiyaataroo kono, hani saayiŋ, wo more than 20 something years ago, bari hani saayiŋ sanji 20 koomantu aniŋ feŋ, bari hani saayiŋ, londoolu be faariŋ kuŋolu kono le. Woto Nuwaa, m be i tentu la, m be i jayi la, m be a fo la i ye ko Nuwaa Daabo a baraka baake. Yes, man. Alamaa Ala ye i siimaayaa. Fo m be hamoolu be kuwolu miŋ to, Ala wo Maarii yo ye tara looriŋ wo dulaa to, ŋa tiyaataroo ke koteke. Wo loŋ tooɲaa ti, ŋa ali bee kontoŋ. Gunjur Online loŋ de, ali niŋ ali baadimmaa loŋ cultural ambassador. Niŋ a diyaata ali ye fanaŋ ali se a fo n ye ko Tiyakere Sato, wo le mu n na cosaan too ti. Tiyakere Sato bituŋ ntolu ka a ye kandi doroŋ a ye diyaa. Woto ali ŋa taa niŋ n na kankuraŋ juloolu domandiŋ na. Yes, man. Oldoo le loota, fal maŋ je, oldoo le loota. Fal maŋ je, bii duŋ mu jamoo ti. Fal maŋ je. Mama Dimma coori mama ye. Mama Dimma coori mama. Bii maa di muru murunta. Malo manko dunna dami. Kankuramba coori mama ye. Mama Dimma coori mama. Bii maa di muru murunta. Malo manko dunna dami. Alfa ma bante bato ke wulo lonnalu. Asoli kara. Kanga matila. Jolo butila. Futa bufila. Jurma masese mama jomanga. Muna kasa jambo fila batila. Papa nane, papa nane, wayo wa bule. Ina nane, ina nane, wayo wa bule. Alulu, kafo jembata. Alulu, kafo jembata. Oldoo le loota. Luwo ye loo, naa te baayi la. Ndeysaan. Fal manje, oldo le lota. Fal manje, bii duŋ mu jamoo ti. Fal manje. Mama Dimma Jori mama ye. Mama Dimma Jori mama. Bii ma di muru murunta. Malum manko dunarami. Kamkuramba Jori mama ye. Mama Dimma Jori mama. Bii ma di muru murunta. Malum manko dunarami. Alfa Baba Bata ke wululu nalu. Asoli karala. Kanga matila. Juno butila. Futa bufila. Jurma masese ta mama jomanga. Jurma tambole diata. Muna kasa jambo fila batila. Papa nane, papa nane, wayo wa fuledo. Ina nane, ina nane, wayo wa fuledo. Aluolo, kafo jembata. Aluolo, kafo jembata. Kankan be kuma la, Malima be fadi la, Cindɔn be kasi la, Bugaru be kuma la. Aluolo, kafo jembata. Aluolo, kafo jembata. Mama Dimma Jori mama ye. Mama Dimma Jori mama. Bii ma di muru murunta. Malum manko dunarami. Kamkuramba Jori mama ye. Mama Dimma Jori mama. Bii ma di muru murunta. Malum manko dunarami. Bili da bodi matema. Ena. Kulo ni den kilo fila be kuma la. Kundalu fele be sidi. Ena. Lambeli fala kunto fele be be yura la. Sibo dole sita, tabiro lu kita. Saro lo du dola. E Sudima, intole ya kumbo. Sudima, ya Sudi ya hosi. E Sudima. Mama Dimma Jori mama ye. Tooɲaa ti, Mama Dimma Jori. Niŋ n bota wo to ŋa taa jali jumaa jiibee, wo loŋ jalibaa ti Moro Balde Banna, ali niŋ baara, ŋa ali kontoŋ de. Ŋa ko a fannu wa ŋa a loŋ n be ite faŋo soto la interview la janniŋ a te baayi la. Woto Lamin Jammeh n be kontoŋ na aniŋ Abubakar Jammeh miŋ be masiŋo to ɲiŋ tembe la. Tooɲaa ti. Yes, miŋ keta Nuwaa ti, m be wo ke la le, m be wo ke la le, ŋa kacaa jaŋo wo luŋ, n be a fo la i ye le ko wo luŋ i be so la 2 hours le la, niŋ i be kacaa soto la. Kaari Baa, ŋa i kontoŋ, i niŋ baara, ŋa na moo kendoolu maŋ ɲina ali bee la. Minnu be commentoolu ke kaŋ, minnu be a jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na, ŋa ali bee kontoŋ. Ka a je ko doroŋ, m baadiŋolu, arjuma wo arjuma talaŋ see doroŋ be tara la jaŋ. Wo loŋ Gunjur Online ti, a kana fo moo kooma, naŋansiŋ donkiloolu bi naa la, kuu jamaalu bi naa la. Wo loŋ tooɲaa ti, ŋa taa niŋ ɲancoo la. Waatoo miŋ tuta jee a maŋ siyaa baake. Miŋ keta n doomaa faŋo ti Mustapha, ŋa a loŋ m be i faŋo soto la interview la jaŋ ne. Mustapha keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye Mandinka kaŋo moyi. Mandinka kaŋo koyinta a la le, m be wolu bee naa fee la naŋ jaŋ ne, inshallah. Maimuna Saɲa, i niŋ baara, ŋa i kontoŋ. Saɲa Ndomanjata Fakoriŋ, m be ali bee kontoŋ la. Suntu Sonko musoma, i ni wura la. Aisata Jallo Tero, i ni wura la. Sadi Jeju Tero, i ni wura la. Fatuma Jan Tero, i ni wura la. Almesola Sijanna ni kendeya la. Wo loŋ tooɲaa ti, m baadiŋolu, waatoo miŋ tuta jee a maŋ siyaa baake, kuu diimaa bi ka joŋosi, bari n si taa niŋ Fode. Wo loŋ Koriŋ Baal Saɲa Ndomanjata Fakoriŋ. Wo loŋ Saɲa Ndomanjata Fakoriŋolu ti, ŋa ali kontoŋ. Ture, ŋa naa Mande Mori na domorilaalu, Ture kundankoolu niŋ Kamara kundankoolu, ŋa i kontoŋ. Allah wo, Mamudu Saɲaŋ be laariŋ Kandora Sonkunda. Manjamba Saɲaŋ be laariŋ Kandali Kunda, Yaya Saɲaŋ be laariŋ Madina. Saɲaŋ jatolu Bansankule niŋ Jata Jenu. Korin Kumbal niŋ Korin Daba kadi kele faŋana niŋ ɲankando kele. Korin ŋodi ko Tamba Mamudu kele kado kola sansaŋa te konkole ala niŋ korin le tonta men Saɲaŋ to baŋale. Wo le mu, m baadiŋolu, komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, arjuma koteŋ fanaŋ, talaŋ 9 maafaŋo la, talaŋ 8, talaŋ 8 ali ye m muta jaŋ, talaŋ 8 fo talaŋ 9, m be tara jaŋ. Bayiri ɲiŋ ne mu foloo ti, tuma doo baato m be waatoo lafaa la le domandiŋ, niŋ moolu fanaŋ, niŋ interviewolu siyaata baake, fo n se waatoo lafaa domandiŋ. Tooɲaa, m baadiŋolu, miniti 2 le dasata jee, ŋa naa a fo ali ye bye bye, bituŋ fo arjuma koteŋ, inshallah. Penda Faranko ko Jalanko ko Bantanko to Sonkunda. Saɲaŋ le be Kasi Kunda, i be Kantali Kunda, i be Fantumbuŋ. Saɲaŋ le be Kusunu. Korin le be Brikama niŋ Sowtuma. Wo le mu tooɲaa ti, m baadiŋolu. Bituŋ m be a fo la ali ye ko ali niŋ baara baake, n na Gunjuurunkoolu, m be a fo la ali ye ko ali abaraka baake, bayiri Bakoteh niŋ Gunjuurunka jamaa le siita jee, anduŋ Gunjuurunka jamaa le fanaŋ ye n loŋ, baadiŋyaa be n niŋ i teema le baake. Woto wo kamma la, m be a fo la ali ye ko doroŋ n na keebaa Lamin Jammeh abaraka baake, aniŋ Bubakar Jammeh miŋ be masiŋo to ɲiŋ tembeŋ na, ŋa Kote Ranks ɲolu ŋa ali bee kontoŋ, Seni ɲolu ŋa ali bee kontoŋ, bituŋ m be a fo la ali ye fo arjuma koteŋ, 8 o'clock fo 9 o'clock, inshallah. M be tara la jaŋ, m bi naa niŋ kuyaŋ donkiloolu la wo luŋ, m be kuyaŋ donkiloolu dammaa le bondi la wo luŋ niŋ Ala sonta. Yes, man. Saliya, na wo saliya, e Kora Jalo be kuma la, na niŋ fa wo saliya, e Jonjoŋ Bato be kuma la, na niŋ fa wo saliya. Saliya, na wo saliya, e Kora Jalo be kuma la, na niŋ fa wo saliya, e Jonjoŋ Bato be kuma la, na niŋ fa wo saliya. Saliya, na wo saliya, e Kora Jalo be kuma la, na niŋ fa wo saliya, e Jonjoŋ Bato be kuma la, na niŋ fa wo saliya. Way Dawda Sane Kulo Bute, Kulo. kente be n doŋ na, niŋ kinankoo binoo be a la, bari binoo be a la te moo soo la. Iya o, ye, iya o. Woy Dawuda Sane kuloo buute, kuloo buute, nte be n doŋ na, niŋ kinankoo binoo be a la, bari binoo be a la te moo